UTS y Telecuraçao ta presenta. E Bapor Informativo. Konta mi muchanan, nos ta atrobe den otro programa di Bapor Informativo. E programa ku ta bai duna bo tur informashon over di estadia di San Nicolas aki na Kòrsou. Boso no ta sinta kla? Pasobra awe tambe nos ta bai tin hopi informashon spesialmente pa bo. Informashonnan tokante e pitnan. Boso no ta kòrda pit spela bei? Awèl, pit spela bei a puntra e otro pitnan pa nan por ban buska un regalo pa San Nikolas. Nan a tuma e desishon ku nan ke bai traha un kantika pa San Nikolas. Pero tur e pitnan a bai lag'é ku palabra na boka. Boso no ta kere ku e por logra di haña pitnan bèk? Ami sa. Laga nos proba ku nos por hasi kontakto. Laga nos ban wak. Pit, mi ta mirando ku bo ta den un problema i nan ta kiko ta pasando Pit? Ey, ey Rockly, mi ta papia ku e Pitnan, nan no ke tende, nan no ke tende pa traha huntu. Bo sa ki mi ta kere Pit? Ta mihó bo buska un otro strategia. Bo ta kere? Strategia? Ey Rockly bo tin rason. Ey mi ta pensa algo anto mi ta bin kuné. Ok, bon Pit. Pero, éxito! Sí Rockly, te grato. Ayo! Bos no ta kòrda ku Americo a bira pretu? Sí, Pitpin a bai baña e kabai, anto el a hasiel e pretu. E no a skucha, el a usa e produkto robes. Awor, Pit Palermo a bin seka dje pa wak ku nan por haña un solushon. Bo ta kere ku nan por haña un solushon? Ami no sa. Nan ta papia, papia, papia. Anto nos no wak kiko tur nan ta papia, kiko tur nan ta bin kuné komo solushon. Solushon pa e kos aki si, Pit. Bai ta pretu. Ki bo disi? No, no. Spera fika bai blanku. Bon idea, Pit. Bon idea. Bin buska e. Bon, Pit. Ai, ai, ai. Ai, ai, Ei, Pit, esaki son piranha, ti Ai, no, Pit, ban serio. Cosa no dun ver, Pit. Como como que me, Pit? Mira, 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 mira. Wak e kwashi. Ki ai bo ta kaba? Wak e kabai. Ai, ai. E wak bo kwashi. I, i Pit, warda un rato. Abo ke di kinana. Ke di kinana. Ami ti buska un tikeria. Seka bas, Pit. Abo para kinana. Ah, e bon, Pit. I, para, esaki, para kinana. Para kinana. I ta bon, Pit. Hasi liye si, Pit. Draai. Ei, Pit, bo! Ei, Pit, Pin, Pit, Pin, ki ta pasando ku bo? Ma bin puntra bo bos. Ei, Pit, Pin, ma splika. Duidelijk, kaba, ma splika. Hopi bia ku mi no ke niun pit den mi kushina. Pero, Pit, bo. No, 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 no. Niun pero. Kachó ta pafó. Aki den ta hende ta kushiná. Anto ami ta un kòki studiá. Mi gusta mi kosnan nechi, nechi. Pit, bo. Ah, no, ma ei, Pit, Pin, ki bo ke? Un pregunta. Ay, bisa mi pa kaba so mi di kos di ka. I pregunta ta. Ay, papia pa kaba. Mester un tiki hariña. Hariña? Ti hariña. Hariña pa kiko mi yu, hariña pa kiko? Pa, pa, ti, ti, tiki, tiki, tiki hariña. No, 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 bisa mi pa kiko. Ey, ey, pi, bubu, un tiki hariña. Un hariña pa kiko? Hariña pa. Ey, bo sa kiko? Un tiki hariña. Para kinan? Para. Ata esaki hariña. Ata esaki hariña. Bai. Bai pafó! Bai! Hariña. Nos tur sa ku hariña bo no por usa pa hasi kabai blanku. Ami ta ansioso pa sa ke esaki por logra. Pero ya, muchanan laga nos ban pa un break komersial i un bes aki nos ta bek ku mas di bo bapor informativo. Ami tin mi chepi. chipita. Ata mi chepe Único manera abo. Cobertura total. Den e chepileta. Ma bo una bo chipita. Ata mi chepe ki. El chat SMS. Ata mi chepe. E abo te ora. Stel bo chepi. Chepita, mi chepita mi life. E 30 riba bo. Ku mi chepi. Chepi. I nos ta bek den e Bapor Informativo ku mas informashon pa bo. Piet Bobu ta den kushina ta trahando pepernoot. Piet Bobu, un Piet ku ta sa hopi di mundu kulinario, ta trahando pepernoot aki nana pasobra tin un skarsedat. Mi ta kere ta importante pa nos ban wak kiko ta pasando den e kushina di nana ku Piet Bobu. Lai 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 la lai lai la lai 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 la lai lai nos ta bai traha un pepernoot. Aha, e e piko aki. E nos ta ban traha e pepernoot nan famoso nan ya. Hahahahay. Ok, prome kos, e pasami e kuchara magiko. Aha, ah, mi sinti e kaba ta bin. Aha, ok, ok, entonces e hariña, kual ta importante, e hariña. Aha, i nos a saka un tiki hariña den esne aki, aha, un tiki mas, aha, si nos no traha hopi no, pero nos ta traha nan pida pida, aha, ok, si nos ta traha e hariña un tiki, pero los òf un tiki anto ban wai, alalailailailalailai, aha, hombu, ok, awor aki bo ta pasa mi un tiki dje kané, e kané, aha, e kané aki ta duna e kos un tiki smak, bo lei un tiki, sta dushi, aha, aha, nos ta strooi un tiki, ata esaki ta si un tiki e koló un tiki mas bruin ainda. I e canta no? Alalailailailalailai ah! I nos a mandra un tiki. Nos a traha esaki. Awor bo ta pasa mi. Ey pasa mi manteca. Pasa mi manteca. Aha. I awor bo tin ku habia isi pa mi. Aha. Ok, aha, esaki. Esaki nos ta ban segun smak, no? Nos ta ban segun smak e manteca. I bo ta kibr'e. Anto segun bo ta bash'e den, bo ta kibr'e chikito chikito. Segun nos ta cantando, Lalailailailalailailai, lalailailai, ah! Ok, aha, nos ta kibr'e chikito chikito sneki. I aha, bo di mes, ora bo kibr'e, e tin ku ser un mansa, no? Anto segun e ta bai, aha, e ta bai, e ta ser e mansa, i nos tin ku draai e heup un tiki, lalailailailalailailai, lalailailailalailailai, ai ai ai, i bo wak kon loke e koloka ba. Ambo! Si, ha, nos ta draai un tiki mas sneki. Nos ta draai, draai, aha, ok, nos ta draai. Mango! No, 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 mi no gusta, mi no gusta, Pito, ok, pasobra kiko? Ban sigui kuné, nos ta ban kue e suku awoki, nos ta ban kue e suku, si, no, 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 a nos trae kos pa kaba, pasobra el a stroba mi kaba e banda, ok, nos ta ban e kua bon, e yu kòrsou di gusta kosu, nos ta basha e kisi aki, pasobra kiko? Ei basha tur numa! Si, ei basha tur! Aha! Nos ta basha tur asina aki! Aha, ora nos ta trae koki ta bisa ali dushi dushi! E mira ya! I, lalalalalailailalailai, oh, el a kanta ku mi! Lalalalalailailalailai, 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 oh, koki ta bira bon, tremendo, tremendo! Si, bira, bo ta sigur no? Oh, sa si, ora pico bo ta kushina, kos bon. So. He e bosan a mira kiko m'a mira? Piet Bubu a kue e salu en bes di e suku. Kon nos ta bes awor? Tur pepernoot ta smak salu e ora ei. Ai no, Piet Bubu. Ban spera ku e por haña un solushon òf ban spera ku hende por bis'é. Mi ta spera ku Piet Koki por bis'é. Bon, laga nos ban pa nos notisia pekuliarnan. Pasobra Popchi Soli e biaha aki tin mas di konta nos. Ok Rockly, danki p'e pase. Awe nos tin un hende importante, Arcucio. Arcucio aki masha dia tabatin kontakto kaba ku San Nicolas. Nan a hasi hopi kos, nos bo sa na unda e ta traha? Na UTS no, klaro. Ban skucha kuantu kos e tin di konta nos ku el a hasi pa San Nicolas i su pitnan. Arcucio, kon ta bai? Hopi bon, bo sa. Anto bèrdat, for di òktober ya kaba m'a risibí riba mi chepi un mensahe di Pit Lakey. Caminda el a cuminsa pidi mi for di tempo fe october caba un conexion di internet pa henter e cas grandi caminda Sinterklaas ta biba. Anto naturalmente UTS cu ta e compania di telecomunicacion di Corsou natural mesora nos a procesa e peticion anto nos a zorg. pa henter e kas di San Nicolas haña konekshon di internet pasobra nos sa awendia muchanan ta subi riba nan laptop anto nan mes ta kuminsá manda e mensahe pa San Nicolas. Tur e muchanan ku a manda e mensahe kaba pa San Nicolas ya Sinterklaas tene pasobra e konekshon ta hasi. Anto naturalmente tambe nos ta tin kontakto ku Piet Alá. Anto Piet Alá bin konta nos kuantu mensahe e ta risibí tur dia atrobe. Anto ku ku ta kuminsá buska e regalonan pa e muchanan pa San Nicolas. Anto naturalmente nos di UTS ta sumamente kontentu ku nos tambe por duna E aporte na San Nicolas anto na nos muchanan. Oh, great UTS no muchanan. Awor, ora ku akuso ta papia ku e pitnan, bo ta sinti miedu? Un tiki miedu? No, nunka mi ta sinti miedu, pasobra mi ta kòrda fo'i na chikitu, no, ora periodo di San Nicolas ta kuminsá yega, bo ta kuminsá bira manera mucha kurioso, anto ya kaba bo ta kuminsá pensa riba e regalonan bunita ku bo ta risibí di San Nicolas. Anto ora e dia ta yegando bo sa e anochi prome ku bo bai drumi ku bo pone yerba den sapatu, bo pone awa pa pa e kabai, bo ta lanta mainta trempan asina wak si en bèrdat el a pone el a kome yerba, en bèrdat el a bebe awa. Anto mas importante bo ta wak e regalo. Anto tin bia bo sa ora bo ta un tiki kurioso bo ta kuminsá buska for di trempan rònt e kas i wak si sende klas por a pasa un tiki mas trempan di lagele. Anto mi ta kòrda ora mi ta mucha chikito asina mi ta subi ariba kama di mi mama anto mi ta kuminsá bula asina pa wak si sende klas no por a raga e regalo ariba e kashi. Anto bo sa e prèt ta ku semper mi mama ta gara mi. E ta gara mi semper pasobra mi por drecha kama bon mas no. E periodo aki ta un periodo sumamente dushi, naturalmente mi ta disfruta hopi di dje, anto ki ora ku mi kòrda riba Sinterklaas ta un sentimento di hopi amor. Awor e pregunta ta bini, si Acucio mester pone un sapato awor aki ku yerba ku awa na banda di dje esaki, kiko lo bo pidi komo regalo di San Nicolas? Hopi amor ta úniko kos ku mi ta pidi. Hopi amor, no solamente pa mi risibí, pero pa mi por parti atrobe. Pasobra tin bia kos ta pasa, anto tin bia bo ta lubidá ku kuantu amor bo tin pa duna hende. Anto hopi tempu tambe pa bo bisa tur e hendenan kuantu amor bo tin pa nan. Anto tin pa parti pa nan. Pasobra esei nos ta hasi hopi. Nos ta lubidá di kompartí, nos ta lubidá di bisa, anto nos ta lubidá di bisa kuantu amor. Cuanto aprecio nos tin pa hende. Entonces e cos cu mi ke pidi San Nicolas pa yunami un tiki mas tanto ta e pasenshi pa tin hopi amor pa mi corda bisa tur esunnan cu mi stima anto tambe pa mi por ricibi ele. Ok, enton naturalmente si lo ta e mensahe tambe di Arcucio? Claro, e mensahe ta di Arcucio, duna amor, anto naturalmente cu UTS ta e unico manera cu realmente bo ta keda comunica a traves di internet y tur e otro servicionan. Ay, tuti, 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 tuti. Mi tambe tin mejor un tiki amor di bo. Esei tabata Acucion di UTS. Danki Papchi Soli pa e noticianan peculiar manera bo ta haci semper. Bon muchanan, mañan nos tin un programa atrobe, anto den e programa di mañan nos lo ta bai tin caminda cu mi a tende cu Piet Alá ta bai haña un tarea masha special cerca San Nicolas. Asina ki nos yega na final di otro programa di E Bapor Informativo. Mañan cuarto pa shete nos stay atrobe, anto n'e mesun canal aki nanan, pa sinta recht pasobra nos stay cu hopi informacion specialmente pa bo. Te mañan cu Dios kere.